Branwen. Azaset di ar mabinogi. Kontat ge Daniel Carré. Tervet loden. Ees kavas an dre de roe bendigeit vran. En neuze, et tischenaz ar iskwe, et tispakaz di ziwachal, hag heja zi bleu de ziskwe a lier a wegetan. Pelen az douere i wer, a se roe koun ar ru. Ravo tolpet c'hac'her vrezalarion, a c'hac'her bag o zo evro, dam den iveroniz Brésil. Bago a gantado, a tud da viliado, a webet tolpet. Hag e voe bet lakait d'er vor, get ar sonj kastian an iveroniz ken kri. Tenam zase, ne wetche war gwalzon ar mor. Chetu e hellas bendiget vran treuzan ar idreit dor bet e gizaolin. Un de, e oe budjelion ur oe mazolor e tiwalous ropel ad mor ar vord ar mor. Ha petra a velon, un dra iskis bras. Ur c'hwet oe i tonet date a greiz ar mor. Hag ital ur c'hwet se i tosta d'or not, e oe ur mane. Ar mane e oe ur griben uhel. Hag a betu d'ar griben, e oe ul len. Piskwart chemantral. Hag ar vugulion de redek de gazdouere de vazolour. Roue noir, ne wetche David kompren muioc'h. Hag e yas de oulen ali ge branwen. Me oer, mei, gwazet enezen en arrozet a zo i tonet de masikour. Duernio ou bagao e ar c'hwet. Bendigeit vran ma breur karet e ar mane. I fri e ar griben. Hag i zaolegat e a leno a beptu d'ar griben. E maion i treuzan ar mor ar idreit. Malheur d'om. Me ver on is treboulet bras. Malheur d'om. Pile de vim gete, ken ni virus a ken kran memant. Petra rim ni borman. Ah, diskar am ar pont besavet a dreist ar stir linon. Ken ledan a ken don e ar stir se, manelo tched an arme is reuzan a don arnon. Pezigwe az gwazet enez an arrozet get ar stir linon, e vo en gwalzi pitet. Ne oe pont de bet dis reuzan. Neuze, el aras bendigeit vran. Ravo ur pen ur pont. Me, a zo en o pen. A me, a vo ur pont. Tjechet ar mororf. Gourvan a ras a dreuz ar steur. A tchen hir o e gorf, ma tapas forez en daou ani. Hag an olvrez al orian, ni fonet drechtan, el ma vebet a drecht ur pont.